posachedwapa tikuonesani program ya kulinji imene imachitika pa Times. Takhani pompo pakuti mumvesere kuti program ya kulinji ya lero lino acheza ndi yani ndipo akukambirana nkhani zikuluzikulu zanji. Nso lopambana limene Yehova watipatsa kuti tikondwere komanso tisangalale. Ndikulandireni ndithu ku programu ya lero ya lachiwiri ya kulinji pano pa wailesi ya Times. Ine ndileya Malikano. Lelo tikale tikuunikira ndithu nkhani yokhudzana ndi chipani cha Malawi Congress. Ndi chipani ndithu chimene posachedwa pompa changotulutsidwa mboma. Ichochi yayi sichinachite bwino ndithu kwenikweni pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025 mu dziko lino la Malawi. Koma pamene ikuoneka kuti nkhani ndithu ikudekha yokhudzana ndi chisankho chimenechi ngati ikudekhadi ino ikudekha nkhani ikuoneka ngati moto udakale koma pang'ono zikuoneka kuti anthu ndithu ayamba kumvetsetsa kuti tili mu ulamuliro wina. Anthu ayamba kupanga accept komanso atiyamikire. I think 7 days yoti pakhala osalumbiritsa ichi ikumathandizira kuti anthu mitima ideke. Anthu azitolere bwino. Anthu azitolere, otherwise anthu mitima inali mmwamba, imakhala mmwamba, particularly pamene pachitika zosintha boma. Lachoka lina lubwera lina pamakhala ndithu maganizo osiyana-siyana, ma reactions osiyana-siyana, ena sakumvetsa, ena akondwa kwambiri, ena akuya kwambiri, komano khangati anthu ayamba ozitolera. Ndiye iyayi pamene zonsezi zikuchitika mafunso amene akumakhalapo kuti kodi tsogolo la chipani cha Malawi Congress ndilotani. Kodi chipani chimenechi anthu ena kumati ayi tatuluka mu chipani, ena tatuluka mu neki, kodi zikukhala motani? Nanga eni akuluakulu amu chipani akutipo chani? Nanga achite zotani kuti tikamabweranso kutsogolo ku 2030 amalawi azakhulupirire? Izi ndi zina zimene tikhale tikukambirana program yathu ya lero. Ndipo ine mene ndafotokozera Leya Malikano ndili ndi nzanga mu studio muno Innocent Mphongolo. Ngakhale unango yamba uyankhula osakupasa moni wadzuka bwanji Innocent? Bwino kaiweleya. Ndadzuka bwino. Ndeti khale ndi mneneri wa chipanichi a Jesse Kabwira komanso olankhulapo ndithu pa nkhani zosiyana-siyana zochitika mdziko a Benedicto Kondowe. Osayiwala timakupatsani mpata inu eni amalawi kuti mulankhule konso maganizo anu mu program imeneyi kudzera ndithu kwa maripoters athu kuchokera madera osiyana-siyana. Ndikupempheni kuti mukhale pomwepo osatalikira iyayi, chifukwa mu program yathu ya lero tikhale tukambirana ndithu za mphamvu zotere. Tiyambe motere ino. Ukuona kuti zinali zomvetsetseka ndithu kuti lero lino tizikamba kuti Malawi Congress Party ili ku opposition. Ndikhoza nena kuti mbali zonse ziwiri, komano chimene mafandi yambire nacho nchonena kuti Malawi Congress Party yakhala ili ku opposition na kuyambira 1994. Ndi yakhala ku opposition 2020 ndi amene inachita mwayi obwerera mboma. So timaona ngati kuti chifukwa akhalitsa ku opposition kumene kuchamwina apanga master azinthu ziwiri zitatu aona ndithu maboma akubwera kutuluka kumaona kuti boma lakuti linabwera mphamvu zake zinali pakuti linafoka pakuti nchifukwa chake anthu sanalikonde, lakuti linabwera mphamvu zake zinali apa linafoka pakuti nchifukwa anthu sanalikonde. So mukuona kwanga ineyo ndinkaona ngati kuti Malawi Congress Party ikabwerera mboma igwiritsitsa ikhalamu ndithu kwa kanthawi kakatali. So ndikhoza kunena kuti ndinadabwa kapena ndadabwa kuti chipanichi chinapanga zonena kuti anthu ade nacho kukhosi mwansangansanga. Nthawi imene timaona ngati kuti mwina ifati aphunzira zambiri ali ku opposition akabwera mboma agwiritsitsa apanga zinthu mwa ukadaulo ndi mwaluso, chifukwa mbuyomu anthu apanga rifa kuti nthawi ya Malawi Congress Party izi sizimatere, tinali ndi chakuti anali ngati reference point pa zinthu zina zabwino zambiri, komano kubwerano iwo kukhala mboma zaoneka kuti zavuta. So ineyo
on that perspective nena kuti ndinadabwa kuti chifukwa chani chipani chimene chinakhala kunja nthawi yayitali chalolera kunena kuti chikhale mboma zaka zisanu basi anthu nkuchitulutsanso chifukwa cha osati kuti atulutsa mosatsata malamulo kapena chani koma mwina chifukwa cha chokha chipanicho pachokha mene chinazipangira kale kuona ngati ndi chokha nanga kuti atuluke mboma ndiye kuti apanga zinthu zimene sizinakomera Malawi chabwino yayi Innocent Mphongolo kuti yambira ndithu motero mumwadzuka bwanji olemekezeka Jessica Bwira kabino kainoyo kwambiri pokhala nani pa program zikomo kwambiri takunyadiranisoni chifukwa chopeza nthawi ndithu mawa ngati umeneyu ndikukhala nafe program imeneyi moyo ukuyenda bwanji after zisankho pa 16 September ku chipani cha Malawi Congress moyo ukuyenda bwino monga amene anenera anzanu muli nawo amene ndaona kuti aperekana siya bwino ndithu munthu kakhala chipani kakhala opposition ndizosiyana ndikukhala mu ruling kungoti ubwino wake ife tili ndi experience ya mbali zonse so sikuti tili pamalo poti sitikupadziwa si malo amene timafuna titakhala koma no tikudzitolera and we are looking forward kuti kutsogolo kuno tibwererenso mboma muli pamalo pamene simmafuna mutakhala mumatha kuziona mu 5 years imene munali pa chiwongolero nkumalamulira mumatha kuziona kuti koma 2025 zikhoza kuzativuta amalawi akhoza osazativotera mumatha kuona zimenezo aliyense ukamayamba masankho kumadziwa kuti kutha kubwera zabwino kapena zovuta koma ndikufunanso kuti anthu asayankhule ngati kuti palibe chimene chimachitika chifukwa zimene tachitanso tili boma ndi zinthu zoti zinesanachitikepo mdziko lino anthu adzikumbukira kuti achakwera ndi Malawi Congress Party yatenga boma pa nthawi yovuta kwambiri yoti kuena pana anthu amakhala ngati anzeru kwambiri kuti hayi kodi iwo anangololera kupanga makuti nditsindike pano Malawi Congress Party sinalowe masankho auti ikaluze and chimene chatiluzitsa it's not just kuti tangoganize kuchoka kuli ma factors ambiri woti mwina pano tati tikhale pasi mudziwa pano bwino anthu kuti this issue inafika mpaka ku court and ku court iko sikuti it was dismissed kuti we had no case no ananena ndithu kuti there is something to do with a judicial review imene imafunika koma chipani chitakhala pasi pa utsogoleri wake chinanena kuti we should not drag this country through a mess. Tidzidziwa kuti people wanted to commit suicide. Mugamba zotsatira zachisankho zinachitika zotsatira zachisankho titangovota tifantu tisayankhule ngati kuti it's a linear thing yoti tinangolowa ndikupanga tunena pano we even have my cases oti adakali koti ina give you example ya kwathu palipena poti sizimagwirizana zimene zawerengedwa koma dziko lino chifukwa choti ifeyo ndamene tinayamba kuyika dziko lino pamodzi tasankha bata tasankha kuti tikhale pasi tinene kuti if timene akufuna Malawi chili chichi ngakhale kuti akhala ma challenges apo ndi apo ife tikhale tilolere mulungu akhale mulungu kuti zisiyeni izizi simukutimva tikuyankhula zambiri osati fa choti palibe zokamba koma achakwera anasankha kuti tiyeni tidzetse bata chifukwa dragging dziko linolo ndi mmene ili economy yake sizidakakhala za ulemu yake ndechomvetsa chisoni ndichi mwina musanapitirire olemekezeka pamenepo timafuna timvetsetse bwinobwino koma ayambe nzanga Innocent Mphongolo akabwira ndimafuna ndifunse kuti mukufotokoza kuti pali zinthu zimene zinachitika makamaka after zisankho mwina mukakhala ku chipani sabata zimene zapitazi mukumaona kuti chomwe chinapangitsa kuti mutuluke mboma ndi chimenecho kapena pali chinthu china chimene chinapangitsa chifukwa chiyambireni mwakamba kwambiri za zotsatira za zisankho yeah no ndinene zoona I'm not saying mavuto amene tidapita nawo ku court ndokhawa amene akonza amene apangitsa kuti tiluze ndikatero ndinama kuli ma factors ambiri amene achitika titakhala pasi tikutakuona economy was not on our side koma economy sikuti tu inali ya Malawi muno mokha even in other countries kuli mavuto songata amenewo koma kuno Malawi akuyang'ana tili pano sitinganame kuti imitengo simakwera inali mavuto kuli mavuto ambiri chonde nditsindike
sindi kukhala pano kunena kuti no chimene changovuta ndi ma anomalies ma challenges amene analipo panga ujeni ayi kuli mavuto angapo and ifeyo monga chipani chachikulu tikuyenera kukhala pasi ndikuziyang'ana and tayamba kale zimenezozo apa panalakwika potere apa panalakwika motere koma for us to zero kuti vuto is just issue imodzi tinama. So ndifuna ndigwirizane nanu Innocent kuti vuto is not just ma anomalies amene tinatumiza ukoko though they are there koma vuto simene lololoka mwina of course mwina it might be too early for me to say this to ask this question komabe inuyo mukakhala mukumatha kuona kuti mu 5 years ija panali zinthu zina zimene tinakatha kuchita bwino kuti amalawi atikonde. Do you regret some of the decisions that your government made in the past 5 years zimene mukuona kuti zakuchititsani kuti pano pa amalawi akukanena sakuvotere in 2025? I think ititati tinene kuti palibe chimene tikupanga regret tidzikanga kuti it's a party made in heaven and it's a perfect party. No, pali zinthu zina zimene we want to agree tidakapanga better and sitidakapanga. That's very normal. Even awawa akubwerawa pali zinthu amene ali pampando pali zinthu zimene apange zoti akakhala pasi they will regret, but doesn't mean kuti ndi zimene zidzagwetse or not only zimatenganso kuti azikonza motani. So if you say pali zimene tipanga regret, yes we are normal, we are human, ndife gulu limene ladzaza wanthu timalakwa pali zinazo zimene tinapanga bwino kwambiri. So I want to agree nanu Malawi Congress Party ili ndi zina zimene ikuitika khala pasi kuti koma apapa tidakapanga bwino koma apapa endi tayamba kale kusinkasinka kuti kodi ifeyo pamene tidalakwitsa ndipati mwina tidakatete apopo sitingakhale pano kunena kuti it was perfect palibenso chipani chotero kakale mtapita kwa Donald Trump amene anakatenga boma tikambe notu za MCP olemekezeka tikambe za MCP yanu. No, I'm not saying I want to talk about America. Ndikuti ndikupatsani chitsanzo ngakale mtapita kuchama cha mapinduzi omupite ku ANC kumakhala ma challenges, it's true koma it doesn't mean kuti chifukwa cha zimene zozo you are not going to reject government only. Kuli ma factors zangapo mene amene inotagirani kuti anthu mutuluke. Taona ndithu kuti akuluakulu ena achipani amu National Executive Committee NEC ayamba ndithu kutula pansi udindo wawo. Ndizoona tatitsimikizireni za nkhani zimeneyi. Ndizoona zina chifukwa monga pano menda khala pano ndiudziwa mmodzi yekha dzuloli kuna dzayamba ina akuti DSG anu makuti koma zaoneka kuti ndibodza chikuvuta tu ndichi mabwana nosema kundimvera pano ndiunena pano ine ndiyankhwanani kwapangidwa set up ma fake pages on me panopo kuti mpaka na usiku anthu kumanditumizira chikuti vuta ndanza tuwa ndeu yandari city panga ya clean ine ndikuyankhwanani ndapita ku police koma police is doing nothing koma ndilipa I'm suffering character assassinations ndimayimbiridwa ma hate crime chimodzimodzi nda DSG athu wakuti wapanga resign anthu atisiye ife tinena wakuti wachoka koma as of now ife anthu amene achoka ndi munthu mmodzi yena anthu akonda kukamba nde ife tanenaso kuti tili mu democracy sitingamangirire munthu kuti khala basi khala ifa chodichi nde chipani chimene chili manthu wazipani chipani chimene chibwerere mboma aliyese ali ndi ufulu amene waona kuti yeyo chimene tikungopempha ife wofuna onyamuka so pamaina amene akumveka Alekeni Menyani Chris Chaima pamene papa amene achokadi zenizeni kuti amene mukudziwa inuyo ku National Executive Committee ko ndi ndani ndipange correct kuti at least resignation ya Chaima tinalandira resignation ya Alekeni Menyani tinalandira so it's not one, those two it's confirmed koma imene ndimafuna ndipange refute ndimakamba ya Aujena honorable MP Gerard Kasembe kuti it's not true pamene ndikudziwa in officially azoyankhulira chipani it's awiriwo amene mwachulawo mwina amene akuti mukufotokoza kwawo asiya kukhala mamembala a National Executive Committee chifukwa chani komanso timafuna muti masole kuti achoka ku chipani kapena angochoka mu committee yaikulu yoyendetsa chipanichi. Makalata amene talandira anali wopanga resign kuchoka ku ma positions awo
zifukwa zimene akupereka zinali zosiyana-siyana. Ena kumatchula AI just personal, ena kutchula kuti akhumudwa ndi mmene zinthu zayendera. Andi zinthu zake zimene zikukambidwa si kuti ndi zisankho zokha, zikuoneka kuti akuperekanso ma examples, ma issues kuyambira mbuyomo, even concerning na convention ndi zina zotero. So in terms of kusiya kuti ayinenda siya kukhala member kapena usimakhala kusankha kwa munthu, koma zimene akupanga site, yes, sikuti zango yang'ana pa masankho okha, ndi zinthu zoti munthu amakhala kuti anali ndi ma challenges ena amene amakumana nawo as we are going on. Yeah, ndithu. Mwina nkhani yokhudza kachitidwe ka zinthu mchipani ataona ndithu pa chisankho ichi kunena kuti ma independent ambiri amene anali MCP koma ma primaries kangati akunena kuti panali manipulation, apezeka kuti anthu amene chipani chinawakonda amenewo agwa, amene anapita ngati ma independent amenewo apambana. Point yoyamba imene kuti anthu akuona ngati mwina mayendetsedwe a zinthu mchipani ndi ovutirapo. Chinthu china mwakamba nkhani yokhudza economy kuti inakuvutani, mwina inakuvutani motani to the point yonena kuti mumakanika kuyikonza kunjako anthu akumaona ngati kuti munayika anthu amene alibe acumen kapena amene alibe kuthekera munawapatsa maudindo kunena kuti atsogolere zinthu zokhudza dziko. Zimenezo anthu akuona ngati ndi china chimene chinapangitsa pomaliza nkhani yakatangale imene imakambidwa kwambiri ndi former vice president Ausi. I think munayankhulaponso inuyo kumbali ngati imene mwina zinthu zitatu zimene zimukhoza zifotokoza motani. Okay, ayizikopo kwambiri pamafunso amene waonetsa kuti muli malifunira dziko lino zabwino. Ndiyambire nkhani ya ma independent. Izi ndizoona kuti mmene timayendetsera ma primaries timayenera kuti timvere Malawi, osati tizimvere ifeyo kapena tipange zokomera amene tikuwafunawo. Ife menepo tatengerapo phunziro, ndipo mutati mundibve mene tinkakamba zoti tikukapanga ma primary tinatsindika ndithu kuti ngakhale njira imene tifuna upanga ndife chipani chokha chimene chinapanga open ballot. Nkhani yake inali yoti timafuna tiwonjezere mphamvu za Malawi Malawi Congress Party kuti anene chakumtima wawo. Zikuonekadi kuti apo ndi apo panali ma challenges oti mwina kulowerera the human factor. Olemekezeka musachite kuthawa mukuti apo ndi apo kapena madera ambiri mukaona ndi mmene zinayendera. Sitinganene chifukwa tutu production ya ma independent kuli ma independent isoti akugwira ntchito ndi DPP. Oti you must understand kuti sikuti ndi ma independence ma independence na MCP are not necessarily kuti akupanga za MCP. One. Number two, pali ena ndithu oti anadutsa ma primary and they are true. Yes, ndikugwirizana nanu kuti sana pattern imene yatuluka ndiyoti amene anakhangati aberekedwa kapena athandizidwa sizina yende bwino tsogoloku. Endi monga ndapanga timamvaso zawo constituency kwanu kuti so zinachitikanso chimodzimodzi mumapikisana ndi Enoch Mphale anayima independent pano ndithu zimoneka anakugwetsani kumene ku constituency kwanu akugwetsani. You can even underline and put it in bold letters. I'm not going to fall for that. Chimene ndofuna mugwetsetse kwathu. My issue is still in court. Zimene zachitika kwathu sindikufuna kuti ndizibweretse personal. Koma kwa ine it's not because sina win ma primary. Kwa ineyo I won the primaries fair and square and people can go and investigate. Koma Ujen candidate wife is working very closely ndi TPP, and I'll tell you kuti zimene zachitika kwathu nditati ndikhale pano sindingapereke ulemu kuchipani if I start saying ma anomalies amene ndikufuna ndiyankhule. Position ndili nayo ine Madam Leah is not a personal position. Ndabwera pano not to discuss my personal. If I do that and I'm departing from my spokesperson personality, it will be handled by the legal. Ndimapereka chitsanzo tu pamene popo nanenso ndimapereka chitsanzo. When you are giving the example, I would respectfully ask you, at the end of the day I'll end up denigrating
Honorable Pari, which I should not do. I must not abuse my position. What I'm just trying to tell you, Ndiakuti, it's true. There were instances, Pamene Chipani, Sijina primaries. And let me make it clear, it's got nothing to do with my constituency. Because in Equatu, in fact, the opposite was true. Rumors were that the SG was actually backing Honorable Pari. So I think when people talk about my case, let's be very careful. And the Sindukufuna Kubanga reduce Kurinji, Kuti Ikaria, Sarima Central West, no. TNT is CS nezo zikare choncho. Tibwerere kufutolano. I want to say ife monga chipani tapunzira. Kuti ma primaries, whether they are open ballot or not, always mverani zimena kufuna Malawi. That way muchepetsa ma independent. Iyo is a lesson learned, and monga chipani izi konetsetsa kuti come to 2030 ngati tufuna kubwerera mboma kaya munthu yondi nzatu kaya munthu yali mpaliamenti kale kaya munthu yondi wayankhulira chipani kaya ndi ndani tiyeni timvera Malawi kuti kodi akumufuna kapena ayi. Nde posafuna of course kukhazikika mwachulako kuti mongodutsira kuti ASG amabakira amene mapikisana nawo ASG ake ati achipani cha Malawi Congress ndikuti zimene amakambanga I think mkakumbukira lucky enough ine ndi madziwa koma zimene I think munaona ka clip kamene kankapangidwa play ndili pafupi kupita kuma primary. What I'm saying is a popular view. Lucky enough ine ndinkadziwa mene zinaliri chifukwa ka clip kanapangidwa play nkoti kanachitika 2014. A lot of the things zimene maona pa social media sizikhala zoona if I might say. So ndikunena kuti kwathu mtati mupite anthu akachita kuopa kuti Jesse akagwetsedwa ifukwa choti SG watenga mbali pamene it was not true. Zambiri zimene mukuziona requires investigation ndi kumvetsetsa. Koma ine if you come to ask me today, I will tell you about 3 or 4 centers mafigures sakupanga tali mubwere mukaone even if you come and see zimene zimachitika anthu akupanga vote like I've said. So mukukhulupirira kuti munachita bwino ndithu ku constituency yanuyo? I think imeneyoyo because it's in court. Okay, chabwino. Mwina tibwere no pankhani ina imene anafusa Innocent kuti zikuoneka kuti anthu kunjaku anada nayo MCP kukhosi chifukwa cha mmene inayendesera chuma cha dziko lino. Zinthu zinafika ndithu povuta, mitengo ya zinthu kukwera. Innocent anakhuzapo kuti anthu kunjaku amaganiza amaona kuti mwina maudindo amene anthu ambiri amene ali pa udindo akukanika ndithu kupanga ziganizo zoyenera. Zimene zimukuona kuti ndizoona mukaunikira ndi mmene Malawi anayankhulira pa 16 September paja. Izo ndizoona mitengo inakwera kwambiri andi chongo sangalatsa njoti mpangale tikuyankhula pano mitengo idakakwerabe. Titaimekala mulira tife mitengo osati kunokoka world offer mitengo imakweradi ndizoona sikuti alipo munthu angakhale pano kuna kuti mitengo inali yotsika ayi tinama mitengo inakweradi and ma factors wakweza ena nena nenera amutikozo ka kuti pali pamene tinapanga ma decisions osakala bwino koma ine tinene pano kuti tonse tikudziwa zimene zimachitika pa dziko lapasi pa nthawi imene ife timalamulira pali ma issues oti mukamba price ya federation. It was very difficult kuti ife tipange control chifukwa kuti timapanga state kuno nde kunali ndinganene kuti kugwirizana combination ya ma factors osiyana siyana tidakata kupanga amati mitigate kapena kukhala ndi anthu oti mwina angapange ma decisions abwino kuposa amene tinapangira izi tisakane ndipo ngati tikufuna kuchira kumatenda ameneyo tikuyenera kuyamba kuvomereza kumene kunali ma challenges koma tisakaneso kuti inali nthawi yovuta oti mtaona world over maboma ambiri amene anali sitting sanachite survive chifukwa cha mmene mitengo imakwerera. Chabwino ndiupatseni mpata Benedicto Kondowe mwadzuka bwanji? Kinere kabwino inoyo mwadzuka bwanji moni ona ku Kabwira. Ndathokoza kwambiri achimwene anga. Good to meet you again. Pleasure as well. Mwamva mmene akulankhulira a Jesse Kabwira lero nde akulankhula modekha ndithu momveka akabwira kapena ndiku opposition kumene kwakudeketsana Kabwira ndikudabwa atu lero olemekezeka Kabwira mulipompa simufuna yankha atu kapena ndiku opposition kwakudeketsana lero conversation ikwenda bwino iyi.
ukamativenda bwino kutanthauza kuti zima ikumveka bwino ikandikakhala ku opposition ikumveka bwinotu zomveka bwinobwino. Mwamva amene akuyankhulira akabwira mukuona ngati kuti zinavuta pati komanso kupita chitsogolo chipanichi chikuyenereka kuchita zotani kuti mwina chizitsuke mwina mavuto amene amalawi akuona kuti ali ndi chipani chimenechi ziyende bwino pamene tikukonzekeranso chisankho china 2030 kutsogoloko. Zikomo kwambiri leya poyambirira tinene kuti kodi chimene chinapangisa kuti MCP ituluke ndi chani. Mukuona kwathu pali factors amene ndachiziwikire ndizoona ati kuti panali ngozi zosiyana ma disasters koma vuto lalikulu ndilonena kuti munthu akapanda kukhala ndi chakudya imakhala nkhani yovuta kwambiri mu dziko. Kukwera kwa zinthu zimene munthu amagwirisa ntchito pamoyo wake wa tsiku ndi tsiku limakhala vuto lalikulu kwambiri chifukwa chonena kuti mdziko muno mphawi ndi wochuluka. Mukabwerera mbuyo muona kuti ngakhale nthawi imene timayandikira kuzisankho panali vuto la shuga ndi zina zotere ngakhale mafuta wophikira zimene zimakhuza moyo wa kumudzi. Nkhani ya mayendedwe matransport kukwera mukaphatikiza nkhani za mafuta ndi zinthu zonena kuti inde mayiko wonse amakumana ndi machokes amene wawa koma chiyembekezo cha Malawi chinali chonena kuti boma lawo lipanga zotheka kuti mwina kupweteka kusafike pamene kudafika kuti mwina kukhale kocheperako koma zinthu kumakhala kuti kupweteka kuja kungopitirira. Mukukumbukira bwino lomwe kuti ndinanena ponso program ina kuti pa tsiku la chisankho anthu amachokera pa nzere wa mafuta. Ndi mafusa kunena kuti munthu wakakhala pa nzere wa mafuta 3 hours kaya wagula kaya sunagule wachoka kumene kuja ndi ukayima pa nzere kuti ukavote kodi uvotera ndani. Ndi mafunso akuluakulu amene tikuyenera tiyang'ane. Nkhani ina ndi nkhani amene alliance idayendeseredwa. Mukumbukira kuti nthawi imene panali mpungwepungwe ndi former vice president Saulos Klaus Chilima komanso musogolo mwake tinazaonanso mapartners yena kutuluka china PP ndi zina zotere zinthu zimene zija zimaperekanso malingaliro kwa Malawi kunena kuti mwina chipani cha MCP ndicho sakhulupirika. Inalinso factor ya ikulu imene mwina inapangisanso anthu ena kuganiza mwina mwachi. Factor yomaliza zimene zinachitika kuti former vice president immediate atachoka ndi kukhazikitsa chipani chawo zinapangisanso vuto lalikulu kumbali ya MCP chifukwa ngati munthu amene anali mauthenga amene amapereka wokhuza Katangale amene Amalawi wochuluka akhuzidwa akudziwa bwino lomwe ifa kwa Katangale. Tikuchokera ku Cashgate tikuchokera Katangale amene anachitika ndi boma la DPP. So mkwiyo umene uja ona boma iko usa atayamba kufotokozera mmene chuma mboma chikuonongekera koma iwo wokhala wachiwiri woyendetsa dziko la Malawi zinapangisanso Amalawi ambiri kukhala ndi mkwiyo wonena kuti ndiye kuti pamenepa ngakhale tidapa sampata palibe kukonza koma mwina tikawonjezera 5 years ikhala nthawi yowononga. So mukayang'ana zonsezo muona kuti ma factors mukuona kwanga sanali favorable ku Malawi Congress Party. Chabwino tathokoza kwambiri. Tibwerenso kwa inu akabwira posa chedwa pompa tikuona kuti atolankhani athu ndithu madera osiyanasiyana akonzeka ndithu. Wadzuka bwanji Mese Matonga ku Lilongwe? Mese Matonga tiyese monjeza wadzuka bwanji? Imamu wadzuka bwanji kudedza? Ndadzuka bwino kaiweleya. Ndadzuka. Tangocheza ndi Amalawi amene uli nawo ndithu kudedzako mwa msanga. Chabwino nkhani tu mumamvera
kumvera tikudziweni kani ine sinakene Peter akuti mutu umene ukambidwa kwa lero noti kodi chipani cha MCP chipange zotani kuti chibwezeretse chikhulupiriro cha Malawi akhale nacho chikhulupiriro kuti mina 2030 nthawi yachisankho mina zidzayende ndi ziti mmemono zoti mina chikhoza kukonza zoti zinalakwika. Ndine chimene kuona maganizo mwanga ndikuona kuti angokonza ambire kwambiri kuchipani pakuchipani kuti anthu ena amene sali program otafuna kuthandiza Malawi ndikukhulupirira kuti ngatanga konza zinthu zimenezi ndikuti Malawi ena kuti afikire adziwe kuti anthuwa kuchipani kwawo akonza akakonza ndikuti zizayenda bwino kusafika 2030 chifukwa chakuti panopa anthu anayi ndi nkhawa kutenga ndi zimene zinalini amapanga zaokha koma iwo amazimva kuti china chonse chothekera pakati kupana ikolako kwambiri faka naona kayi kumpodi pa Malawi akumva chani akukhutisidwa ndi chani zonse zinazi zabwino ndipo zikanakha zothandiza kwambiri mnthawi imeneyi wachifoti panopa zinthu zalipereka mnthawi imene anakonzeka kuti afuze kutero ndikuti angokonza zimenezi kuti soko kuno kuzakheza bwino kwambiri. Ndimakutu ati amene mukuona kuti anamanga nthenje kwambiri kwa zaka 5 zimene MCP imalamulira. Ine ndikuona ngati kuti chimene chinakula kwambiri kumbali ya kanya za chuma ine mmesada kwambiri chifukwa choti ndalama imavuta kwambiri kuti anthu asikire kuti ayipeze chimene machiona kwambiri chimene chocho kwa inero chabwino dziko kwambiri atu apa ndinangokwanitsa kugwira munthu mmodzi amene ndinali nawo ena awaoneka zoti mwina poti afunanso akonzeza kunyumba kwawo anatithawa. Bwino ndathokoza kwambiri Imamu kuchokera kudedzako zikomo kwambiri. Ajese Bwira mwamva ndithu mmene walankhulira m'Malawi kudedza mutha kulankhulapo zotani? Ndi amike kwambiri chifukwa vuto limene akambala lotayi nkhani choti tikonze kuchipani izo ndizoona chifukwa chipani ndi chimene chimakalowa mboma ngati chipani chisali chokonzeka pachokha sichingakapange zolongosoka tikafika mboma pamenepo ife tatengerapo phunziro ndipo tikhala tikudziyang'ana mwina amaona kuti Secretary General utsakale chikalata chonena kuti tikatuka pasi kuyambira pa district kupita mpaka ku region andi tikhale pasi tonse monga chipani bwino wake ife ndi chipani choti sitigwiritsa ntchito top bottom approach timayambira musi ndithu kupita kuntunda andi ma structures tili nawo china chimene ife tigwiritse ntchito ndi zonse zimene tili nazo panopo chifukwa tili ndi experience yokhala boma tili ndi experience yokhala ku opposition zimene zitaphunzirapo zambiri zimene taona ndipo tamumva kuti Malawi akafuna ichi amafunika kuti mupange mwakuti zoti ife tukena kukonza kwambiri department yamene tidziyendetsera chuma kuyambira even patokha izizi zamveka ndipo Malawi Congress Party ikhala ikukhala pasi ndikusinkhasinkha ndikuyikaso njira ndondomeko zoti imene tidzati tikuyandikana ndi 2030 Amalawi aonaso kuti ayi anthu atatengera phunziro ndipo pano mwakambapo nkhani ya bottom to top approach anthu amaona kuti 5 years imeneyi kunachuluka ndithu sindidziwa innocent nene kuti chichewa cha thamu kuti kunachuluka ndithu ku MCP kuti simumamva olo Amalawi atalankhula chotani zinafika pokuti simumamvetsera simumamva zimavuta pati kuti iyi approach mukuyikamba pano kuti mukhala pansi muyamba kumva kwa anthu zinavuta pati mu 5 years imeneyi kuti mugwiritse ntchito approach imeneyi bottom to top approach kuti muzimva zimene anthu kunjako akudandaula kuti muziyendetse bwino zinavuta pati? Ndikuona ngati penaso anthu mwina will be too brutal chifukwa ngati kuti chipani chimayankhula nato even kuma convention ife at convention anthu amayankhula ndipo ngati tinati ndiye listening president ndiye athuyi kuti atipake compare ndi amene ali pampandowa ayi ndithu andi mtati muone pa nthawi ya ifeyo anthu akamati sitimamva nkomwe I think zinthu zikamavuta sikuti nthawi zonse chifukwa choti iwe sukumva chimene anthu akufuna zimatengeranso kuti kodi ukutha kupanga zimene akufunazo ndanena ati kuti kunali ma factors zonse ndipo even ujeni bwana Khondoyo anena
akondwe kuti zinthu Malawi amapanga expecting president ujeni boma lawo koma sikuti zimavuta kwakokha and I don't think ipina koseku kumene kwakhala mavuta ifa choti anthu sakumva mpaka unopomwe nditsindike pano kuti my Congress Party imadziwa kuti mphamvu zimachoka mwa wanthu ndipo pamene tidala kuitsa sikuti nthawi zonse nefa choti sitimamva koma pena pamakhala kuti zinthu zavuta ndithu pamene sitinamve ife tipepese kuti pamenepo panala kuika koma honestly pazipani zonse awati abwerawo ndi omwe aja amene sankakumvani mukunena za academic freedom ndi omwe aja amene anandi anthu mu street ndelero sakhale ngati kuti enawa amamva kuposa enani nditsindike pano mukakaona machallenges amene timakumana nawo sikuti onse it's because sitimamva pena panali machallenges oti ndithu talephera ndithu koma pena tivomere pamene panapeza kuti tili kakaka kupanga solution yoti anthu akulakwika apo monga chipani ine monga yankhulira chipani tipepese that ngati panali attitude ngati imene yoyo si attitude imene ingatibwezeretse mboma and I would like to humbly apologize ngati panaperekedwa impression yokuti ife we didn't care about people. Malawi Congress Party is not about that. Malawi Congress Party timafuna titongoze kumvera wanthu chabwino akabwira akondoya anakamba ponkhani ina yokhudza ndi mene munapangira treat Malawi anabwera amaoneka kuti UTM nayo ndi 1 million plus support amene koma zipani zimene zili established mwachitsanzo UTM zinaoneka kuti ubale wanu sunayende bwino sizinakhale bwino nkhani ngati imene mukhoza kuifotokoza motani komanso mupanga address motani ubale wanu ndi zipani zimene muli nazo mu alliance. Ndikuloleni akabwira funso limene lili ndalipanga mark muliyankhe ndithu immediately after ma reporters athu akangolankhula pazikuoneka kuti ali ready ndithu anthu kuderako kuti ayankhule nanu. TSA wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino tukaiweleya. Ndadzuka bwino mwamsanga tangocheza ndi Amalawi amene uli nawo kumeneko. Chabwino apa ndili ku dera limene linatchedwa kuti kuchikupira nde ndapeza Amalawi awiri amene akufunanso kuthirapo mulomo pa nkhani imeneyi. Mwina poyamba paja muzitchula dzina komanso kumene mmachokera. Ine ndi Addison Majaha kuno kuzomba kunyamwani. Chabwino mutu umene ukambidwa lero mukuona kuti MCP ingachite motani kuti ithe kulumikiza naso mwina ndi Amalawi. MCP itakhala kuti yapeza tsogoleri wina wa mbali yoti yakuno kumwera opyola ndi zimene zinalipozi zikatha kuchita mukutanthauza chani mwina kutambasula pang'ono. Akanapeza atsogoleri nake oti azikhala ngati mbali imodzi yakuno kumwera chifukwa chani malemu aja adatisiya kunoko anatenga kugawo kusiya ndi mmene iwo anali chigawo chapakati kunoko akhala ngati ali chigawo chapakati kuno amanyuzako pamwe. Jakulanenso ndena mwina poyamba lidali ine ndi James Gama kuchokera kuno kuzomba dera la Chinamwali. Mwina funso mmene mwalimvera mungamve kumotani. Okay, funso limene ndikulimvera ineyo chipanichi chinena chadasitamina ma structures ake chikhale ngati cha dziko lonse osati cha chigawo chimodzi yayi ngati komiti ayikuja atatfata phatikizapo ena chigawo chakumwera pakati kumpoto komanso mwina ngati zokhudza ndi umoyo wa anthu kwambiri ndikudya tikatenga kuno ku Malawi like fertilizer josati kungonena koma zikhala zinthu zoti zochitika pa ground chifukwa anthu akumudzi kwambiri kuti mwina munthu amusankhe amang'ana mmene chakudya chili mdziko mitengo ngati yotsikirako osati mpaka nomasika 100 chakuti 1000 anthu ambiri kumudzi amatani ndiovutika even kuti apeza mwina 1000 akule matemba zimakhala zovuta kwenikweni mwina kusiyanapo ndi amene ali mtawuni ndi tikakambeza 100 chakuti 1000 ya fertilizer mpaka kumudzi akayepesa kuti kumbaina aso kuzana ngati zachuma ngati kwacha sinali stable kwenikweni yayi kweza tingo kwera nde ikangokwera automatically katunduso amakwera mdziko zimene zimafinja anthu ovutika oti sanga kwanitsali pa ntchito angokhala leya. Ndathokoza kwambiri TSA
kuchokera Ifeso kuzomba tathokoza kwambiri zikomo kwambiri. Bernard Muhone wadzuka bwanji kumzuzu? leo ndadzuka bwino kaumenewo kunonso kwa chabwino. Tacheza ndi amalawi amene uli nawo kumeneko mwa msanga chabwino nkhani imene chamba tutwe ine Lighton mnyapata tulongwe kuno Katawa. Ya nkhani yake ndi yabwino kwambiri ndipo ndayilandira ndithu. Mfundo yoyambirira chimene chakuyankha kuti MCP kunati zachika kunepete pala mausi zimene nawo weta kuti akonze. Choyambirira ndina kuti kapena nalezera iwo makamaka ndi pankhani ya chakudya. Mtaonesesa kuti amalawi kuti tikhale ndi umoyo tambi timadala chakudya kachisima. Sokozana zimene zinakwelera msezeze amene amene azangapo inafika beyond ndikuti munthu opeze ndrama kumene salary kulandira 50,000 ndiko kusereza kwa 100,000 apo kutamisinga maki. 2 amalawi kuti ajesepo na chakwera chaji anatenga munthu woti wa mu office kati yao chinaso china kuti mpungu mene nalipo sentensi yatu zakwambira MCP mtaonesesa kunati mpungu wa vitu muku mumba kudera kwao kuchano eti pajapo inaziwe kuti apa penzirani ibesangatani ituka mboma mimi no dineke national security committee asali bino yayi koma ngatata fati 2030 aza kaleso mboma akali basi bino chipone chawo cho akali mkachingiza bino asake committee ndio kuti hii concrete committee apo ndi kuti mwina yani ndizikhala bwino komaso apange ndi kuti chuma chathu kuti tikaza kupika 2030 chuma tikuita ntchito bwanji kuti amara wakasangalala chito bwananga chabwino timaize ndi zikomo kwambiri ndine Jonathan Nkhono kuno ku Katawa. Fundo zimene mwana nazo fundo ndaivesa bwino nkhani ya kuti MCP ngatani kuti 2030 chawe somboma ngani aikulu ndoti iunike kwambiri zimene zimayendera zinthu kwambiri apa titsamena kuti amati majority rules ndi majority rules zimene zinthu zakhanga ndizaonekera pafuka kutali mpungwe ngakhale kumaoje kwawo kumene timasankha kuti ma-inspire kuti adayimire kumene kuti primary zimonesa kuti sizinaende bwino andi kwambiri amene awina wonso ndoti ndi ma-independent koma ndoti nda MCP ndiye kufunikirabe kuti akhalebe nawo pasi agwirizane ndithu nawo kuti asachoke kuchipani cha MCP kuti chipanicho chilimbe komanso kwaukulu akadzatiso atenga adaonesesa kuti amalawi kwambiri chimene timafuna ndi chakudya chifukwa nthawi zambiri ndamene imene timalatira amalawi masaochepa ndi mmene anakwelera fertilizer ukaipanga guest ndi chakudya ndi mmene zimayendera zinthu sizimayenda bwino nde kuvota kuku ndoti pa chilungamo chake MCP chitukuko yapanga koma anthu angovotera mkwiyo zimene ndithakunena koma possibility ili hayo kuti 2030 MCP tatengaso bora. Leo atu ndimene ayankhulapo anthu kuno kumzuzu pa nkhani imeneyi. Chabwino ndathokoza kwambiri Bernard Muhone. Akabwira mwamvatu umene amalawi alankhulira nkhani ya competence of office bearers in government yabweranso kuti anthu amene ndithu anayikidwa pa maudindo ntchito imavuta kugwira. Pakati pa ndikukhulupira panali nkhani ndithu zambiri mu zaka 5 panali nkhani zambiri zimene zinachitika zimene amalawi zimadabwitsa kuti izi bwanji zikuchitika motere kugula fertilizer ku butchery nkhani ya Bridging Foundation nkhani ya corruption nkhani ya forex imeoneka ngati kuvuta ena nkumati ya zimene zingakhale zikuvuta koma ena akutere akuluakulu kukhala ngati sizikuwavuta nkhani zimene mutha kuyankhapo zotani pa zimene zisanapite kwa Benedicto Kondowe. Ndiyambire ndi nkhani ya Alliance Partners chifukwa inafusidwa earlier on. Ndifuna ndingonena kuti ife tatengapo phunziro pa nkhani yoti tikakhala mu Alliance tidziendetsa zinthu aligned to Malai 2063. Mukaona blueprint yathu ya Malai 2063 ikuonetsa kuti even muzipani tidzidziwa kuti tidzigwira ntchito bwino ndi anzathu and tidzikhala open and tidzikhala kuonetsa anzathu kuti ndiofunikira kwambiri. Izizi ndingafune kuti ndinene kuti collaboration kukhala bwino ndi anthu. Yes, pamene popo ife tifuna tinene kuti ndi chinthu chimene chaoneka kuti development singabwere ngati anthu tisali united mu alliance amene tikupangaja. Chachiwiri chimene ndaona chatuluka kwambiri choti food security
nkhani ya chakudya ikufunikira izipangidwa hando mokwanira chifukwa dziko lino mene anenera onse amene akuyankhula pano nkhani ya chakudya is paramount chifukwa levels poverty andi makhudza kwambiri azimayi ndi ana chifukwa choti mukangolephera pamene pajapo ndekuti mukulowa ma nutrition issues zimakazira education kwina kulikonse nkhani ya economy yakambidwa andine ndinenese kuti jatuti tukhala pasi tikusinkhasinkha tikonze anthu akudziwa bwino kwino kuti tayamala Congress Party the first regime economy imayenda bwino kwambiri ndeife tikuyenera kuti tibwerere back to the drawing board tidziyika anthu pa mipando amene akudziwa zimene zikuchitika ngakhale zinthu zikuchitika kwina tidzidziwa kuti amalawi amakhala kuyang'ana chikuchitika m'Malawi ndekuti iwo amakhala kuyang'ana reality ya iwowo ati tikuyenera kupeza njira zoti tisinthe umoyo wa Malawi pa nthawi imene ifeyo tili pampandopa nkhani na imene ndaona kuti yatuluka kwambiri ndiyoti tikufunikira kuti tithethe vuto lokhala ndi ma-independence ambiri Malawi Congress Party ndewu iyi ikukhudza mmene tiyendetsera maprimary komanso nkhani yoti ifeyo tidziyendetsa chipani osati ngati ye personal thing koma chidziyendetsera kuti ndi institution imene ikuyenera kupanga convince Amalawi osati kuti itengedwe ngati kuti iweyo uyikepo zako kapena upange project ena ake umaonongetsa chipani ndi umaupezeka pamene tikafika pamene tilipo so mwachidule ndinene kuti ifeyo monga Malawi Congress Party sitikufuna kuti tiyale mphasa ku opposition nde njira yoti tichoke kuno ndiyokumva zimene Amalawi akufuna and zimene Amalawi anena pa program ino ndizakuti akufuna kuti tidziyendetsa economy mwabwino nde ifeyo tikulimbitseni mtima Amalawi kuti tikutayamba kale takhala pasi tufuna tione njira zimene ifeyo tikupangeni convince kuti kamati tisanafikeso 2030 muyambe kuonadi kuti iyi ndi government in waiting awa ndi amene anena okhala ali apapa muli ndi chikhulupiriro kuti mukakonzakonza zimenezi 2030 mukhoza kuzabwereranso mboma Amalawi akhoza kuzakukhulupirira nsoni kwambiri chifukwa choti mudziona kuti panopo already ngakhale tili ndi anthu ochepa mpaliamenti koma tili nawo ife tigwiritsa ntchito zonse zimene tili nazo andi ma-independence iwa tikukhala nawo pasi chifukwa ubwino wake ndiwoti akudziwa kuti anthu awo ngakongresi ambiriwa so tikhala tikupeza njira tikufuna tipange zinthu zokomera dziko zokomera chipani andi apopo tidzitengera kuti wakuti aganiza chani ndaku masupporters anu agwire uthenga ukuthi chani tikamasiyana pano mprogramu uyi ayi zikomo kwambiri ine ndisiyamawo kuti nchipululu simoferayi ife ku position sitikhazikika masupporters athu limbani mtima ife tikoyamba kukhala apa koma tikudziwaso kuti kumbukirani kaja amene munalowaso mboma 2030 tibwerera ifa choti tamva zimene zimawawa Malawi ndipo tayamba kale kukhala pasi kusesa nyumba mwathumu tiyambire mwa ifeyo tuzimene talimva ndipo ifeyo tudziwa kuti dziko lino sungalamulire ngati uzipanga zimvera weka tikuyenera kukhala pasi bwino kumamva Amalawi zimene akudandaula andi tiyambire mwa ifeyo moti tikhala tikuyitanizana pa msonkhano waukulu woti tikhale pasi andi umeneko tizikamvera wa mmusi uja ndi mwini wake wa chipani izi tikonza tikulimbitseni mtima tibwereranso mboma 2030 zikomo kwambiri akuti kumakhala bwino ndi anthu akabweratu akuti adziwa zimenezo mawu ako omaliza 30 seconds Innocent Mpongolo apena mavuto amakudziwitsa zinthu zofunikira kumachita mmoyo ataona kupepesa kuti ayi mutikhulukire izi sinachite bwino iye tadziwa tizikhala bwino ndi anthu epena mavuto amabwera kuti munthu akuphunzitse chikhalidwe ndikupera kuti aphunzira bora zisakhalenso zongokamba pakamwa kuti ali pa program mwina apangedi zimenezo komano pakuonekabe ndithu kuti mkati monso muli tina timene zikuoneka kuti ntotsamwitsa mchipanimo timenetu amatiduyankhula kwa motilambalala zinatere so tiona kuti zipitirira motani koma taona kuti khangati adekha kutha kudziwa kuti zinzabwino izinzoyi conversation yaenda bwino to lero kwambiri zaenda bwino lero yeah tikuyamikeni kwa basi olemekezeka a Jesse Kabwira chifukwa cha nthawi yanu komanso a Benedicto Kondowe chifukwa cha nthawi yanu kulankhula nafe program imeneyi ya Kulinji sitikuchitenga chophweka iyayi tathokoza kwa basi zikomo kwambiri umunso ndimene tamalizira program yathu ya Kulinji lero pa 7 October 2025 ndikufunireni tsiku lopambana tikumanenso mawa nthawi yomwe ija mu program ina ya Kulinji mwakoma nonse.
ayankhula a Jesse Kabwira. Inu chipani cha MCP muzachikhululukira kapena kuti muzachita zimene akunena kuti sazachitanso?